Inilah alasan kenapa mekanik Pakistan sangat overpower. Lihat saja, besi setebal 1 meter dapat dengan mudah dibelah seperti mentega yang meleleh. Besi ini nantinya akan dibuat menjadi kruk as kapal selam. Besi yang sudah terpotong karena oleh api super panas kemudian ditempa dengan mesin tempa khusus. Perlu kerja sama tim yang kompak untuk mengatasi objektif ini. Tak butuh mesin canggih, cukup dengan penggaris, kapur, dan mesin bubut untuk mengubah besi ini menjadi kruk as. Pengalaman dan pengetahuan pria ini sudah berada di atas rata-rata manusia biasa. Jenggot putih yang panjang menjadi saksi bisu betapa keras dan lama perjalanannya mencari ilmu. Sehingga hanya dia seoranglah yang mampu membuat kruk as kapal selam di sana.